Umonakalo omkhulu kwimpahla, kuninzi okusengozini, amafama axakene nento, awukaziwa kwangoku unobangela womlilo. Unobangela womlilo okwangoku awukaziwa, kodwa kasirhaneli inyawo lwamfene ukuza kuthi kangoku njengoko imililo yamadlelo into eqhelekileyo ngeli xesha lonyaka. Izithuthi ziye zabambezeleka ixesha elide. Siye Buckley East besingakha siyilindelele into. Sihleli into more than an hour apha silindile, but ke thanks God because ekugqibeleni kuyavuleleka ngoku sizozama uleqa ixesha. Kodwa imvula nengqele ezilindeleke kule mpelaveki zingancedisa ekucimeni lo mlilo. We're expecting cold to very cold temperatures over most of the region from Friday night through to Saturday. Iingxelo zithi abaqhubi bezigadla kunye nebhaki abonzakalanga kuyaphi, ukanti akho ngxelo zabantu baswelekileyo. Kwiindaba ze-SABC ndingumfundisi wamhlekude eUgie.